Hai rok nok nai tong kobrok kotma YouTube channel phading hangke singtini tamo salanya hangke je rod jatra motai hini sing jotono khna layo posado masalayo tai rod jatra ka sadin ni bagai bo bosro waisa phainai puja ma khlayo rsab layo musub layo tai sing podre porke bono hamjalanyai tai rod jatra so hni ro bosing khnao omono se thorlanyo singtini salanyai rod jatra tamo khe rod jatra engkha tai oro jatra ni je tinta murti tamgoi tai oro jatra ni je murti ni hekaba ro jatra ni je photo sung numani hangke bakin hungka mokol korma tokti hai tai borong ni yathe yak tangi keryeng sung obono je throi kaham ke busi thangani hangke norok paya sak isi khayoi o video no naitong di jara je rod jatra heke bhagwan Vishnu heke bhagwan Shri Krishna bhagwan no je hamjanai hongke noro paya sak nani ne bagang no kojau tamni bagang hengke Mahabharat ni boyo je Gita o sijak tongnani nango je ode mode gyan nanai rok hongke borok belai kheno dangerous jagu tai abono ode mode gyan khayawoi skip khayawoi no video no pura paithak bukha baike nani ne bagang no kojau tamni bai hengke oro engkha je Shri Krishna Bhagavan ni bekhani se ro jatra matai chnamjanani nango honi bo sajagu hading hangke ro jatra ni kothmani bekha khajan ta hotai buhuk jong sing ro jatra matai ni kahini sanani sekang hangke sing je Shri Krishna Bhagavan bhage thikya tai Mahabharata bo bahaike je judomar laikya abrano sing kisa ruk sawinai sing salanyani nangnai ta Shri Krishna Bhagavan bage sokjaka aborok sing salanyani nangnai khajang takote boksong sungo ro jatra matanyo sing kaham ke se throi buhi thamanyani hangke sing puilano je Shri Krishna Bhagavan ni kahini sing shortcut ke sing tumnani nangnai tamni bangke sing jate srai ke buhi manatai norok saimano je Mahabharata ongkha Shri Krishna Bhagavan ni belai kheno role tongnani nango tai Mahabharat ni last paithoko motamoti Shri Krishna Bhagavan thainyani nango Shri Krishna Bhagavan bage thei abotor no video khlaibo reka norok nai jara nai borok norok bo nukhna tai Shri Krishna Bhagavan ngkha je kandari ni sap rjama paise bo yathego tir ko jagai thainyani nango kandari bai bo tangai sabrja kangke je Mahabharat juddo 18 din juddong puru je 100 putra 1300 nati je kandari ni bongso haikaba dorjudo ni bongso je gurop bongso ni je hazar borok je pandor ba koi berhajak bai mani pore hangke je kandari dorjudo ni buma srabrana nangka je Shri Krishna Bhagavan no nung tir bai kokjagai nai nung thainyani nangnai ni sajagai je Shri Krishna Bhagavan bo tir bai kokjagai thainyani nangkha tai a tir bai koknai ni mungkha jara bo tir bai kokoi berhajak hangke no belai kheno nogrok longbajani nangkha je nobar wati rok phajani nangka aba haike no je lukong nani go nangkha tai mol kaisa paikya hningai hanjagu tai Shri Krishna Bhagavan thini sikang okong salango je borok munchu nung angso thiyu tamokhe soito kuni dino thiya hningai thaya salangmani tongu soito ongkha sob somonyo bo orno o hasakana tongphanai tai sajagi bo thanai hningai je Shri Krishna Bhagavan sanani nangu jekhano Shri Krishna Bhagavan thika hangkano je Pandab Arjun Yudhishthir nogol chordep songrok borok Shri Krishna Bhagavan no antim sanskar khanyani bagai je bene daha sanskar khanya bagai nodi kinaro talangnai Shri Krishna Bhagavan no chondon buphang baike soklanyani nangkha tai hage sokte ke Shri Krishna Bhagavan ni je deherok hangke bebang no khamanyai thaplasai thangmanyani nangkha tamokhe je Shri Krishna Bhagavan ni je bekha hangke ekdom kathang thorngi kuli tongnani nango tai obo khaimya bongi tongnani nango tai je Pandab rok Arjun Yudhishthir nokol chordep songrok bor belai kheno wana jana nangka motang maklaikya je Shri Krishna Bhagavan ni deherle bebang khamai thangmakya tamokhe je bekha hangka tangai khaimya kathang bangai thorngi tongnani nangnai bor wana janani nangkha tai a jora hangka no je noka sakani je kaisa pohor ke kalai phainai aing tike khorang pasai je o Pandab no sanan nangka norok obekhano sogoi kun dino gelari manglak tai obekhano ka norok je bufang ko khawinai norok ono diwo ke kosoroi rohadi hninai je ayang noka sakani matai ro jo Pandab no saklai rnani nangkha tai
o panda rok bahino je mutai rok sajang mahike no khlanyani nangka ja bekhano nawinai buphango khlanyai khawinai nodi o khe kosoroi rohnani nangkha tai hake nodi o kosoi thangde thangte hingkeno je Urisani je khoroksa Biswabasu hunjanai adibasi bo nodi kinar thangpur hingkeno o buphang kotorma o khlainai bokha khaja khlai nungnani nangkha ta bokhangka gokhrang khlainai jilimili nginai thuk thuk ngui tongnani nango tayo Urisani o adibasi Biswabasu bo abokhangno hingkeno busina nangkha omongkha kaisa mutani ongsono ngnai tamni baingke bokha thuk thuk ngui tongo tai jilimili gokhrang ke sengui tongnani bo nango tai bo wansana nangka omo kaisa omo mutani ongnai hninai bo wansuginai bo arani khengei talang thangnai je bolongo khlaya kaisa hakor gopha khlai a jaga talangai babuno pordin no puji tongnani nangkha babuno tamhni bum pharanai puji khangke a je bokhani bum unkha nil madok hninai bo puji tongnani nango tai pordin bo abaike puji tongnani nangkha tai truk khe je obaike din thangi tongnani nangkha hake din thangi tongle khano baksa ke je phupui salnyani nangkha tai serek ke khunjoro khanani nangkha je nil madok no bo puji tongo tai belaino wanama sincha abokhangka belaino kathang tai mutani bokha hnnai salanyai truk khe bising tike okok pirjanani nangkha yang te khaksau hangke je Obanti rajo hnei tongnani nango o Obanti rajoni rajani mungkha je Indratiyop raja hnei tongnani nango o Indratiyop raja angkha belai kheno je Bishnu Bhagwano belai kheno biswas khlani borok tai belai kheno pujinai borok tai behaino borok bo kaham o raja o bahike bo biswas khlani hninai nukjanani nango je truk khe je bokha manai je puji tongo adibasi je Biswabasu o bahike bini kok truk khe pirja hangkano je o Indratiyop jo rajani khugo khlainai khlaiphaini nangka je adibasi Biswabasu bo je bokha kathang manai Swayam Bhagwani bokhano puji tongnai je o Indratiyop no sapainani nangkha tai sapainke Indratiyop ungkha bo mutani hingke belaino hamjago tai belaino pujina mungjago tai o Indratiyop sanani nangka je Vidyapati je bini rajoni brahmono botaginani nangkha tai Vidyapati no bo sana nangka omongkha kok kubuidai erengda tamo nungthani thangnai naiphadi je Urisani rajo o je adibasi Biswabasu bo bahige puji tong abo nungthangni naidi hninai je Indratiyop bo bini ho brahmon je Vidyapati no bo tagi rohnani nangkha o Vidyapati bo koraima satalangnai bo thangnani nangka je Urisani rajo o tai o Biswabasu borotong tai biang tongo adibasi Biswabasu ni nok boro bo bono khos khlainai thangnani nangkha tai thangka hangkano bo kubi no je Biswabasu adibasi baike bo malanyani nangkha tai Biswabasu adibasi no bo khulumuya koinai bo kohiya koinai bo sungnani nangkha nadi ninoroto je Nilmadop bokha tongo hnnai mutani bokha tongo hnnai khnawo nungaba ani kisa phunugi mano hnnai bo o adibasi Biswabasu no sungnani nangkha tai o adibasi Biswabasu bo ongkha kisa pono gosinani solia angka phunungmaya anarok kori hnnai bo gosinani nalia tai aprung hangkano o je Vidyapati je brahmon bo belai kheno wana jana nangkha tamni bai hingke bo phiroginai je Indratiyop rajano tamo hnnai bo kok sainai tai bo aba hike wana jagai akoino bo koyekdin bo aparawono haino tongo sao gurio khlainai bo tongnani nangkha a Biswabasuni bwsajak masa tongnani nango sikili tai o Biswabasuni bwsajakni mungkha Lolita Basu tai o Vidyapati wngkha bo aparawono haino tongo sao khe tongpuru hngkano je o Biswabasuni bwsajak Lolita Basu baike o je brahmon Vidyapati borok nuglanya hamjaklainai ni nangkha te hamjalaimani bisingti hingkano Biswabasu je bini bwsajak no je o Vidyapati baike kai rwnani nangkha hohom dodom khlai no tai kai rwmani koyek saptani por hingkano je o Vidyapati bo bini bihik Lolita Basu no koinai sanani nangkha je nini babono nungthani sainai je angkha jeske pono Nilmadono ang jeske pono puja khainani musungu nanyani musungu
tai nini babon je sepon goi sire di hninai je Lolita Basu no sanani nangka tai o Lolita Basu bo bini babu je Biswa Basu no thangai sanani nangka tai koini sagang keno je Biswa Basu o Adibasi bo goi sinani nangka tamko bo kogreka naidi kaisa je ani kong narang nangnai o kok tamo hanggang hangke je mokolori khawnyai talangai thanani nangnai tai aba haikeno jo Bidapoti bahanyo gosinani nangka tai aba haikeno je Bidapoti ni mokolo ri khawnyai jo Biswa Basu o busamari nokhe talang thanan nangka tai o je Bidapoti bo busamari basuk salak je nanyadi bo horwa buslei bosu suwinai talangai thanani nangka tai lama lama khlanye bo truk he sarai kalang thanani nangka jate phirogoi phainai ja horwa buslei ni mote khe nai thang keno lama simana ja jeo Nilmadom no naimanani bagoi tai hake thangla keno kui kubunyo ja bolong kuthum ni ha koroga thangai sogilani nangka tai aproke je bukra jo Bidapoti no mokol khulogoi rnani nangka tai kui kubunyo je mokol khulogoi naharnya male je belai keno wana ma sinjana hinjinai belai keno naitho kirma sinjana hinjinai bo nugunya obak sanani nangka tai belai kekrang khlanye jili mili khlai baka thuk je kethangai tongnani nango tai bo aba hage nugunya bo bini baka khulumna musunginai bo belai keno baka sarangnani nangka tai aba hage no borong nale akulanyai hanya hai mokolori khawnyai phirogi phalanyani nangoka tai hage phagyang keno o je Bidapoti bo belai kena tongthok jaginai je bini raijo hanya hai phirogi phanyani nangka phirogi phanyai je o raja no sapanyani nangka je Maharaj obongkha belai kena kubunu tai ang nugubo phaikya hnanyai sanani nangka tai o Indratyub raja bo sanan nangka himni thongkha thanglanyai hnanyai jo Bidapoti Brahmon baike borok thanglanyani nangka tai thangte keno a horwa busleinyo borok naite ke lama sine borok kui kubunyo aha koroka borok sognyani nangka tai aha koros sognyai nanye male kuno phuno koroi miling malang nani nangka tai aproke borok belai kheno wana jaglanyai je hanyo ya khali hanyo bokha asa pholi akhlanyai borok phirogi phalanyani nangka tai hake phirogi phayen keno je Indratyub raja bo horo thupanyani nangka tai bongkha belai kheno motanya hamjanai borok tai bo thurutei pano wansongnani nangka a bakhani khor mang bo wansogoi jeskipo mana nangnai tai bahakya ang mano abo mangkha bo chesta khlai thunani nangka tai thute keno bo mutri thang keno bini imango je Vishnudev phainai bini imango bono sapanyani nangka nadi nung o je bakhano mana musungmani a bakhano to nungtai malliya tamokhe nung khana phungainai je nodi kinaro khlai thangdi tai nodi kinaro thangang hangke nung buphang kothoma kaisa nodi kinaro kosokjak nungnani nangano tai a buphangno nung kaham kapore khlainai di je Goda Songko aba hai kwbama no je ani sinno ani manani sinno khe nunga jaga a buphango nugano tai nukhangke nunga buphangno nogotui phaidi hninai je Vishnu Bhagwan jo imango je o Indratyub raja no sanani nangka kubi kubunyo tan jeno phungai hen sijawinai jo Indratyub raja bo nodi kinaro thanani nangka kubi kubunyo bo buphang kotoma kosokjak nugui rinyani nangka tai ha buphango bo kahamke mihimui akunyai nainamani kubi kubunyo ajaka nuglani nangka je Goda Seng tai Songko handi tai Chokro handi podre podkharo manani je motani manai markhasi nokha nugnani nangka tai parani bororokno je jotono no ringho bainai a buphangno tisana bagai konyani nangka tamokhe kebo phunu tisemia belekini hilik tai tisemia angma bakhe belekno oje Raja Indratyub bo wana jangnani nangka tai a jora hangkano je o Adibasi Biswa Basu no ringholani nangka tai bo sokonyani nangka tai o Adibasi Biswa Basu bo phai balpai hangkano a buphangno balai painani bo nangka tai hakeno je Rajprasad je Raj Dorbarokhe jeha buphangno balai tubulanyani nangka jeho raja imango sajangma hakeno bo je samung khlanyani nangka pujikha agokha khulumlaiya buphangno tai jeha buphangni tinta murti sanamna bagai joto
mistri hegaba joto murtika rok no ring hobaini nangka tai joto no murtika rok jara mistri rok phainai je buphangni tinta murti sanana baginai phainani nangka tamokhe a je buphang no nini batali hindi korat ba hindi atura hindi seni hindi kebo phuno thangrei manai krei jomo hai mistri rok tai aboni bagino Indratiu raja belakeno wana jangnani nangkha kebo mistri se obo thangrei me hingka hingke bahike je motani murtila slami manai hninyai bo wana jangnani nangkha ta hakeno horongnani nangkha horong khangkeno imango phainai haina hai Vishnu Bhagavan bage sabai jangnani nangkha tai Vishnu Bhagavan saka nung khana phai keno nung baba Bishwakarma no puja khladi tai puja khlai keno nini o je samong sai thangana hningai je Vishnu Bhagavan sanani nangkha tahin dino phunga yang keno je bo dati basai mukhang khorang suinai bo baba Bishwakarma no bo pujarnani sengkha tai bo pujarei sengkhang kan khulna nangka ano musai musa lama re dehnai bo suriui khulungui tongnani nangkha tai ajora hangkano khoroksa bura borok je Rajprasad duglamo heke Rajbari duglamo phainai je khorang khlai tongphainani nangkha tai o raja Indratiu bo thanginai a bura bai malanyani nangkha tai a bura sanani nangka Maharaj ninro tamo murti sanana bagai je mistri nangai tongo hningai ang khnamane abo kubide ereng da hningai o bura kok sanani nangkha tai o Indratiu raja wana jangna nangkha asa bura tutui bui tebo koto tebo krak rokse tani parimi akoi parimi hingke bo damano hningai o je Indratiu raja bo wana jangnani nangkha tamokhe bo sunani nangka nung o murti rok khlai jamano ba nung tani jamano ba o buphang belai krak ni samani taproko bura sanani nangka bo mwnei no saka ang kesang no khlai manu tamokhe kaisa je kok norok narangnani nangnai hningai bo sanani nangka o kok wngkha jefru ang o buphang no je dugar soinai samung khlaiano 21 din kaya sapoyonto norok o dugram no ma khulogya 21 din kaya sini norok jodi o dugram no khuloka hangke ang o samung no ode mode khepuno yakarnya ang thangpainai hningai o kok no norma narangnai hningai je raja Indratiu no sanani nangkha tai kubi no abahanyo khlanyani bo nangka tai bo dugar soinai bo aturale thok ting khlanyai bo dugar soinai samung tangai tongnani nangkha tai je Indratiu raja heke rani borok belai kheno je o khorang no khnai bo tongo tai borok salanyani nango je tabungkha 15 din kai thangka je 15 din kai thangmale tamni bagai je thok thak ting tatang tangai je samung tangmani khorang khnale hningai je o Maharani raja no sungnani nangkha tangma kalai kya hningai o Maharani ni mungkha Gundija o Gundija Maharani bo Maharani sana nangka nanya di o bung omoto bura borok tai bo jekhano habai thangka samung tangani hingkano saya nang mangsa 15 din samung tangi tonghangke tabokhe kuno thotok thatak ting tarang se khnale hangke bahajaga mohsu dangi tongkha hningai Maharaj sanani nangka tai Maharaj sanani nangka nadi oroto boto cycle thangja bin kongdang na bagai tai je 21 din kaya sapoyonto se ta khulok din sajangke sungta bahe khulok manai tai Maharani Gundija bo sanani nangka nadi jodi bo samung tangte khe ajaga thira thangangke tamung naisla tai bo tangai thuduk thada khnaliya tangai tin tatang khnaliya tangai lilarnani klaikha era tangbai kha tamongkha sung khulogoi to nathai bari tongo hningai je Maharani Gundija sanani nangka jodi oro murti tangna thangteni je murti wngkha belanyo kathar mutai tai ajaga sulta borok thire hangke belanyo opavitro nai tai abono khulogoi nani no usirnai Maharaj hningai Gundija Maharani je bini bosai Maharaj no sanani nangkha tai kubi no borok yoya kuya yang babi sari miangai no je 15 din ka hangkano borok aduglam no khulogoi rnani nangkha tai aduglam khulogoi hangkano je ajagani bura kamai thanani nangkha kamai thangkano jara tinta mutai je takjak nungnani nangkha tai tinta mutai wngkha odek modek nani nangkha tamni bai hangke je 21 dino hangke purangna tongmani yagrok thepajana tongmani tai 21 dino je hamna tongmani se bor 15 din bai je habai thangma bai je ode mode samungma bai je jamutaini je yakterok kringnani nangkha jekhano duar khulogeinai je bor habairi ka hangkano je ajagani bura wngkha kamai thanani nangkha te kamai thangkano bor wana jana nangkha jang bura beng thangka hninai
tai tinta murti hengke takjang no nangkha tai tinta murti kha ode mode yathai yak krei ba murti no kaham ke nahare nyani nangkha a murti kha tinta murti a tinta murti kha je Jagannath Bolbhodra Subhadra o tinjona je imamo phai sabaijangmani bonu khangkano simnani nangkha tai aro kaham ke na singnai hingke je Jagannath ni je bokhaono je Shri Krishna Bhagavan ni bokha dik dik kleijak hake bo nugnani nangkha taporkono bo biswas khlainai kaham keno je puja pat khainani nangkha tai hake puja pat chainange khelani nangkha tebo hamjalani nangkha tebo je borok kathar ke tongnai tebo posa tosa barognai borok tebo mani lainani nangkha taporkono je Vishnu Bhagavan prakat ngai phai sapainani nangkha je obongkha je Krishna Bhagavan tai Balaram tai Lokhi oro borok tongnai norbono puji manai hninai je Vishnu Bhagavan sanani nangkha tai obongkha belai kheno nongni bage hamkrai rnai tai nongno sasarnai susugi tumnai rangpusen obab tonglak mairum maikhen obab tonglak norok belai kheno tangai tibo kholinai hninai je Vishnu Bhagavan sanani nangkha tai abage norok o je tinta murti norok puji di omongkha belai kheno kathar hninai je Vishnu Bhagavan sanani nangkha tai hage saka hangkeno je Vishnu Bhagavan haina hai singpinani nangkha norok tam tai ani aro norok bor nai hninai singporo hangkano jo raja Indratyub bo sanani nangkha gangka singno kaisa bori klangdi Bhagavan singno bosaboti maya khlai redi hninai sanani nangkha tai aporkano je raja ni bihi Gondija bo sanani nangkha bosabotoi maya ke sing sabai pusijangnai sabai tongnai hninai je Gondija Maharani bo sungnani nangkha tai singka hangkano je raja Indratyub sanani nangkha jodi sini bosabotini phaikia hangke je o je mondir hake je o motaino bini sompot ni wansonani nangnai tai o motai rongkha sudu sini bagaiya sara jogorni bagaino puijangnani thung sudu sini poribarni bagai sini puijangnani bagaiya hninai je Indratyub sanani nangkha tai sing bahke puijangnai ja hninai je o je Gondija je Maharani samani hangke aproke Vishnu Bhagavan sanani nangkha nainai di norongni je bosaboti kripuno je bosro waisa angno noroni bosaboti ngai phainai tai 7 din ni bagai tongphainai hninai je Bhagavan Vishnu Dev sanani nangkha bo bahge phainai hingke bosoro 7 din phainai je sraini samung numung abono je bosano bahge sino boromunchu palai je bahge bosano jotno khlai bahge bosano sare khare ta abahge no nor ano kharadi tai angnong no norni bosani hisabuino nornang naikolnai teidulnai tai norno kaham kerengke tongnai hninai je Vishnu Bhagavan sagangkano borok belai khana tongsojaknai belai khana khapurla jaginai tebo boroni kathar bokha bage yasaglai borok tebo hamjalani nangkha tai aprung chimi hingkeno joro jatra sotonglai nungnani nangkha tai uilaimani nungnani nangkha bishirba kotor hingke o jagaono je Orissa je Gondija je sehero omongkha Gondija jatra bo hnimano tai Gondija ro jatra bo hnimano hajingke khajan takte buksong norok joro jatra bahake engkha bomotani kengkha te bahake siristingka bahake salamjaka bahake mangkha norabo kaham kana busimangkha nangkha kayo norok taibo kaham video nani musong angka norok like comment share tai subscribe like khanya bagi tapodi ini bagai asunung siteng norok jotono kaham tongni jotono hambai tai khulumbai.